Balıkesir ili İvrindi ilçesi Ormanevi mevkiindeyiz. Misya Yürüyüş Yolları projesi kapsamında Ormanevi Mayatepe Balık Çiftliği rotası tanıtımını yapmaktayız. Ormanevi'nden başlayarak Mayatepe üzerinden geçen ve balık çiftliğinde biten yürüyüş yolu toplam 14 kilometredir. Rotanın başlangıç yüksekliği 771 metre, bitiş yüksekliği 800 metredir. Rotanın en yüksek noktası Madra Dağı'nda yer alan 1338 metre rakımlı Mayatepe zirvesidir. Ormanevi Mayatepe Balık Çiftliği rotası zor bir parkur olup rota orman yollarından ve patikalardan geçmektedir.